4 мың теңге бір жерге. Азамат енесінен 20 мың теңге. Бөрібай құдадан 5 мың теңге. Сәкен ағасынан 1000 теңге. Бақыт ағасынан 74-ші жылға 2000 теңге. Мәди ағасынан 10 мың теңге. Мұхтар құдадан 3000 теңге. Жеңіс ағасынан 2000 теңге. Тілеухан атасынан 3000 теңге. Асхат ағасынан 2000 теңге. Тимка кластасынан 2000 теңге. Ай, рахметіміз жоғарғы мәреге. Байлар, жандар, байырғымның палуаны, сыр өңірінде белгілі палуан, Аскон палуан тастады. Саңғыл Елбектің атыменен, Саңғыл Елбек мырзаның атыменен жоғарғы мәреге байлар, жандар, Аскон палуан тастады. Төменгі мәреге Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың атыменен Алғи Ыбырай палуанның баласы Дәулет палуан тастады мұны. Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың атыменен Дәулет палуан тастады. Төменгі мәреге жинал. Бағдәулет, еңкей айналайын палуандар. 5000 теңге екі серкені бар боласыздар. 5000 теңге екі серкені келіп аласыздар айналайын палуандар. Ақ алтыннан келген ыдырыс сізді төменгі мәреде Жолдасбай деген кісі күтіп отыр екен. Барыңыз. Жұманазар ағасынан 2000 теңге. Ербол Пердабайұлынан 2000 теңге. Төрахан ағасынан 10000 теңге. Қуаныш Құдадан 2000 теңге. Бейсебай атасынан 3000 теңге. Әбіл Ләш ағасынан 5000 теңге. Михо палуаннан мұны, Мейрамбек палуаннан қызылғымның белгілі палуаны. Миходан 10000 теңге. Нұрбек жиенінен 2000 теңге. Дастан ағасынан 2000 теңге. Нұрлан ағасынан 2000 теңге. Рахым Құдадан 5000 теңге. Қызылқұм ауылының әкімі Ораз мырзадан 5000 теңге. Сазанбаев Ерлан Құдадан 5000 теңге. Ерғали досынан 2000 теңге. 94-ші жылғы жігіттерден дейді мына 7000 теңге. Қайрат Сабыр ұлынан 10000 теңге. Сабыр жиенінен Жетісайдан белгілі тойбашы Қаракөсе Сабыр мырзадан мұны 10000 теңге. Ербол палуаннан мұны Большой Ерболдан 10000 теңге. Арғын Болат мырзадан мұны белгілі атбегі 10000 теңге. Шаншықылы Ғалымжан палуаннан мұны 10000 теңге. Бақтияр палуаннан Шымкенттен 10000 теңге. Асқар ағасынан 2000 теңге. Ержан ағасынан мұны 10000 теңге. Әжбек ақсақалдың балдарынан 10000 теңге 3 серке. Дәурен ағасынан 2000 теңге. Қанат ағасынан 2000 теңге. Бақыт палуаннан 5000 теңге 2 серке. Бақыт палуаннан 5000 теңге 2 серке. Нұрлан ағасынан 10000 теңге. Даниярдың кластастарынан кластасы Мейіржаннан 3000 теңге. Серғазы қайнағасынан Даниярдың 10000 теңге. Қыпшақ Ақыл палуаннан 5000 теңге. Өмірзақ ағасынан 10000 теңге. Сапко ағасынан 10000 теңге. Беделхан ағасынан 10000 теңге. Мына Сүткенттен келген Нұрболдан мұны 10000 теңге. Мақсат палуаннан мұны Бадамнан келген 10000 теңге. Сүткенттен Рахым Жан жездесінен 5000 теңге. Еңбек ағасынан 5000 теңге. Гажок ағасынан 5000 теңге. Жамбо палуаннан 4000 теңге. Мына Алматыдан келген Жалғасбай ақсақалдың баласы Марат мырзадан мұны 10000 теңге. Бегмұрат ағасынан 5000 теңге. Полатбек ағасынан 10000 теңге. Аудандық мәслихаттың депутаты Полатбек мырзадан 10000 теңге. Бозайдан келген Тәттібек мырзадан 5000 теңге.
Қалдыбай атасынан 2000 теңге, Ербол класстасынан 2000 теңге, Бекзат палуаннан мұны 5000 теңге, Көбек Алтынбектен белгілі атбегі 10000 теңге, 10000 теңге бір қой, мини Ербол палуаннан мұны 10000 теңге, Жандос ағасынан 2000 теңге, Нұрлан ағасынан Шайман Нұрлан, Шайман Нұрлан ағасынан мұны 20000 теңге. Басқа ма? Байлар жандар, мына Москва атты атты шаптырып жүрген Нұрлан ағасынан мұны 20000 теңге. Облыстық мәслихаттың депутаты Соппеков Амангелді ағасынан мұны 30000 теңге. Ерғали Павлоннан 5000 теңге. Көкпар жерде болсын деген кемеңіздер. Жоғарғы мәреге алашқа белгілі шегірдің палуаны тілі палуан тастады. Белгілі атбегі Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың атыменен, жаңа атыменен, Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың жаңа атыменен жоғарғы мәреге тілі палуан тастады. Төменгі мәреге Саңғыл Елбектің атыменен мұны. Төменгі мәреге белгілі палуан, кіші жүздің палуаны Мадияр палуан тастады. Жинал, Бағдаулет қандайсын айналай? Еңкей! Еңкей! Еңкей айналайын палуандар! Екі серке 5000 теңгені барып аласыздар. Екі серке 5000 теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар. Алалдап жақсылап шауып алыңыздар. Крючок, жеп, тұзақ қолданбаңыздар. Крючок пайдаландың ба? Болды. Көкпар сөйірден тастап кете бер ары қарап. Біздің алдымызға кеме. Ерғали палуаннан 5000 теңге, Оспан Шамондоздан бір қой 1000 теңге. Балғынбай Маяқымнан 10000 теңге бір серке. Қожа Тоғойдан, Досик Қожадан 6000 теңге, Сапаров Мұрат Мырзадан 5000 теңге, Асықтай ағасынан 2000 теңге, Елбек ағасынан мына сүткетті 5000 теңге, Самұрат ағасынан 5000 теңге, Баяқымнан келген Ердәулет ағасынан мұны 10000 теңге. Міне құрметті көпшілік, осындай салымдар келіп түсіп жатыр. Барша салым түскен азаматтар, тойға жиналған көпшілік, сіздер де осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде алмаңыздар. Алланың нұры жаусын сіздерге де. Екі серке 5000 теңге барып аласыздар. Екі серке 5000 теңге келіп аласыздар айналайын палуандар. Қымшақ Әбу Қажы Ақсақалдан 15000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Рахмет тойда қайсын. Әжібек Ақсақалдың тау торысы менен байлар жандар большой ер бол тастады мұны.
жоғарғы мәреге республикаға белгілі талай тойдың дарабозы болған байлар жандар, Ербол Палуан, байлар жандар Әжібек ақсақалдың атыменен тастады. Төменгі мәреге шәуілдірлік Бақтыбай Палуан, Маңқытай Серікбай ақсақалдың атыменен тастады мұны. Маңқытай Серікбай ақсақалдың атыменен төменгі мәреге Бақтыбай Палуан тастады мұны. Еңкей, жалау көтерілді. Еңкей айналайын палуандар, салынды көтереміз. Үш серке, 5000 теңге барып аласыздар. Үш серке, 5000 теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар. Әрекет қыл, жасат палуан. Үш серке, 5000 теңгені барып аласыздар. Үш серке, 5000 теңгені келіп аласыздар. Мына салынып тұрған азаматтар тағы оқимыз құрметті көпшілік естімедім демеңіздер. Мырзабай нағашысынан бір өгіз, Жарылқасын нағашысынан бір өгіз, Қанат ағасынан бір өгіз, Нұркенбай нағашысынан бір тай, Науырзбай нағашысынан бір өгіз, Бағдәулет Палуаннан мына жер төрешісі бір өгіз, Рахымжан нағашысынан бір өгіз, Мұсай жиеннен бір өгіз. Марсұтбай нағашысынан бір өгіз, Жандос ағасынан бір өгіз, Марат нағашысынан бір өгіз, Балғабай ағасынан, Апсабаттан келген Балғабай ағасынан бір өгіз, Нұрлыбек Қожадан мұны жездесі Даниярдың белгілі атбегі Нұрлыбек Қожадан бір өгіз, Сұлтан ағасынан мұны бір өгіз, Ғалымжан ағасынан бір өгіз, Күзембай ақсақалдың немересі белгілі атбегі Нұрболат Мұрзадан бір өгіз, Ескендір Палуаннан бір өгіз, Айдос ағасынан ек серке, Ерболат інісінен ек серке, Бекболат інісінен бір серке, Дәулет кластасынан бір серке. Жаяулара байланыздар, жаяулара байланыздар. Мейрамбек ағасынан бір серке. Мәрегайда Палуан, Мәрегайда. Мәреге туралап таста Палуан, өтіп өттің, өтіп өттің. Бағдәулет, қара Бағдәулет, біз Бағдәулетке қараймыз. Не болды Бағдәулет? Төменгі мәреге Қыпшақ Әбу Қажы ақсақалдың атыменен шаншықылы Ғалымжан Палуан тастады. Төменгі мәреге Қыпшақ Әбу Қажы ақсақалдың атыменен шаншықылы Ғалымжан Палуан тастады. Айландырып әкеп таста айналайын Палуан кім болсаң да. Жігіттер басында айтқанбыз. Жақсылап, адалдап шабыңыздар, тәртіппен шабыңыздар. Тәртіпке бағынған құл болмас, тәртіпке бағынбаған ел, ел болмас дейді мұна. Сол себептен тәртіпке бағынып, көкпардың өз ережесімен шабайық. Мейірбек Палуанның тақымында көкпар мұны. Мәреге турала Палуан, мәреге турала. Рахмет мұны. Жас Палуан, жас пері, келешегінен үлкен үміт күттіріп отқан Палуан мұны. Белгілі Палуан. Ербол Палуанның баласы мұна. Облыстық мәслихаттың депутаты, ардақты ел ағасы Сопбеков Амангелді Мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Мейірбек Палуан тастады мұна. Жинал, Бағдәулет қайдасын? Еңкей! Еңкей айналайын палуандар. Палуандар, басында айтқанбыз, крючок жібіңді қолданба. Бұрау астарындағы біреудің 12 бір жыл бойы мәпелеп отқан атының еңбегін күйдірме. Жеп, тұзақ, крючок пайдаланбаңыздар. Адалдап таза тақымның күшімен, мақты білектің күшімен шабыңыздар. Еркін Палуанға тиді көкпар мұна. Қыпшақ, еркін Палуан баскет көкпар төмен мәреге. Мейрамбек ағасынан бір серке,
Дәукенбек кластасынан бір серке, Бауко ағасынан бір серке, Нұргелді жиеннен бір серке, Куан ағасынан бір серке, Серік ағасынан екі серке, Нұрбол ағасынан бір серке, Әлімжан ағасынан бір қой, Оразалы ағасынан бір қой, Әлеш құдадан бір серке, Нұралы ағасынан бір серке, Сәрсенбай ағасынан бір серке, Пердабай атасынан бір серке, Жұмәділ қажы атасынан бір серке, Ғалымжан ағасынан бір қой, Шындалиев Қайрат Мұрзадан бір серке, Құлшығаш Қалижан Мұрзадан бір серке, Әжбек Ақсақалдың балдарынан 3000 теңге, 3 серке кешіріңіздер, Қайрат Балуаннан бір серке, Вақып Балуанның кластасы Бақырдан бір серке, Бақыт Балуаннан 2 серке, Нұржан ағасынан бір серке, Ыбырай Балуаннан мұны 2 қой, Қыпшақ Сабыр Мұрзадан мұны 2 серке, Қыпшақ Еркін Балуаннан 1 серке, Күзембай Ақсақалдың баласы Бақыт Мұрзадан 1 қой, Ақылбек ағасынан Сүткөттен 1 серке, Исмаил Мұрзадан 1 қой, Қалдарбек ағасынан 1 серке, Асан ағасынан Қоссейд ауылынан 1 серке, Маралбай ағасынан 1 серке, Қыпшақ Алтынбек Балуаннан 1 серке, Ермақан ағасынан Сүткөт 1 қой, Сүткенттен келген Мараттан 1 серке, Әділ Балуаннан 1 серке, Арыспай ағасынан 1 серке, Әуелбай Мұрзадан мұны Сүткенттен 1 серке, Нұрлан Қожа Құдадан мұны 1 қой, Мұзаппар Ақсақалдан мұны 1 серке, Көбек Алтынбектен 1 қой, Сүткенттен келген Бақтыбайдан мұны, Париж Бақтыбай ма? 2 қой, Оспан Шабондоздан 1 қой, Мадок Балуаннан 2 серке, Балғынбай Мұрзадан 1 серке, міне осындай салымдар келіп түсіп жатыр, құрметті көпшілік, салымдықтар, азаматтар, сіздер де осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде болмаңыздар, Алланың нұры жаусын. Көкпар жоғары мәреге келе жатыр, мәреге турала. Міне белгілі палуан, міне осы тойдың той беріп жатқан жігітінің Нақып Балуанның баласы, Сейдар Батырбай Ақсақалдың немересі, Данияр Балуан тастады мұны жоғары мәреге. Түркістаннан келген Халбатыр Ақсақалдың атыменен жоғары мәреге Данияр Балуан тастады мұны. Төменгі мәреге Қыпшақ Еркін Балуан, Әлімжан Ақсақалдың Күлсары деген атыменен тастады мұны. Төменгі мәреге Қыпшақ Еркін Балуан, Әлімжан Ақсақалдың Күлсары деген атыменен тастады төменгі мәреге. Жиналыңыздар, палуандар, жиналыңыздар. Жиналмасаңыздар атамаймыз. Аталған жоқ, аталған жоқ жігіттер, Бағдәулет қандайсың? Еңкей айналайын палуандар. Бейсен Ақсақалдың баласы Мукадан 5000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Ораз келді, Жомарт Балуан басты көкпарды мұны. Үш серке 5000 теңге барып аласыздар. Үш серке 5000 теңгені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Мынау ардақты ел ағасы Бегар Шойбек бақын шартаққа келіп кетіңіз. Шәуілдірден келген Балғынбай Ақсақал шартаққа келіп бір жақсы баталарыңызды беріп кетсеңіздер мұна. Ардақты ел ағасы Ақын Бегар Шойбек аға келіңіз шартаққа.
Балгынбай аксакал чартакка келип бир жаксы баталарыңызды берип кетсеңиздер. Ардактуу эл агалары мына ат көрүктү тагасы менен ер көрүктү агасы менен деп мына эл агалары чартакка келиңиздер. Осман Палуан чартакка келип бир жаксы батаңызды берип кетиңиз. Нахып Палуандын үзөңгүлөш жолдосу болгон Ыбырай Палуан. Осман Палуан чартакка келиңиздер. Мына ата салган аксакалдар, агалар келиңиздер чартакка. Көк парда устурабыз осудан кийин. Асқасы менен шанчықылы Ғалымжан Палуан тастады мені. Жоғарғы мәреге шанчықылы Ғалымжан Палуан, белгілі Палуан, Бақыт Палуанның домбыра қасқасы менен тастады мені. Төменгі мәреге мына жер төрешісі болып тұрған белгілі Палуан, байлар жандар, Бағдәулеттің аты менен Оразгелді Жомар Палуан тастады мені. Жер төрешісі болып тұрған осы тойда белгілі Палуан, байлар жандар, Бағдәулеттің аты менен төменгі мәреге Оразгелді Жомар Палуан тастады. Бағдәулет, қандайсың? Еңкей, жайларға байланыңыздар. Еңкей, еңкей Палуандар. Ұстадың Палуан кім болса да көтеренді. Екі қой, 5000 теңге бар боласыздар. Екі қой 5000 теңгені келіп аласыздар. Айда, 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 айда
Михо палуан, қызылғымның палуаны. Байлар, жандар, Мейрамбек палуан басып кетті қоппар төмен мәреге. Жоғарғы мәреге байлар, жандар, ескендір палуан тастады мұны. Облыстық мәслихаттың депутаты, ардақты ел ағасы Соппеков Амангелді мырзаның атымен жоғарғы мәреге ескендір палуан тастады мұны. Облыстық мәслихаттың депутаты Соппеков Амангелді мырзаның атымен ескендір палуан тастады. Төменгі мәреге киелі Түркістаннан келген Маңғытай Әмірхан ақсақалдың атыменен байлар, жандар Мейрамбек палуан тастады мұны. Киелі Түркістаннан келген Маңғытай Әмірхан ақсақалдың атыменен Михо палуан тастады. Бағдәулет, қандайсың? Еңкей! Еңкей айналайын палуандар! Екі қой, 5000 теңге барып аласыздар. Екі қой, 5000 теңгені келіп аласыздар. Байлар, жандар, большой ербол палуан басып кетті көкпар төмен мәреге. Эй, айқайла, пай-пайла, думанда той-тойла, шаңда бөкті айнала, алда кетті қайбала, бас-бас-бас қамшында тоқтамай. Эй, айқайла, пай-пайла, думанда той-тойла, шаңда бөкті айнала, алда кетті қайбала, бас-бас-бас қамшында тоқтамай. Жатсын еңкеймеңіздер, палуандар салымдарын алады. Содан кейінгі жерде атаймыз айналайын палуандар. Жоғарғы мәреге тілі палуаның інісі Мекеш палуан Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың атыменен тастады. Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың атыменен Мекеш палуан тастады. Жоғарғы мәреге, төменгі мәреге байлар, жандар, большой ербол палуан. Облыстық мәслихаттың депутаты, байлар, жандар,
Sohbek Amangeldi Mırzanı atı menen tömöngü mereke Yerbol palvan tasladı mene. Jinal. Bağdaulet kak. Bomay tasta. Tasta jalau kötörülgen jöğe jigitter. Tasta. Yenkey. Yenkey. 15 мың теңге бар боласыздар. 15 мың теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар. Жасат палуан. Yenkey aynalayın palvanlar yenkey. Jasat palvan. Palvan bolu. Yeldin yerkesi bolu. Şabondoz atağını alu. Ekinin birine konatın bağımes aynalayın palvanlar. Sol atakka layık tüs körsetiñizder palvan. Tilla palvan basıp jatır kokpardı mına. Şegirdin bas palvanı. Respublikaga belgili. Beş kıvırlık palvan mına sarağaçtık. Tilla palvan basıp etti kokpar tömeñ mereke. 15 000 teñge bar balasızdar. 15 000 teñgeni kelip alasızdar aynalayın palvanlar jasat. Ategeleri yerip gelinizdir. Takımında ay rahmet mene joğarğı mereke Tölebilik Respublikaga belgili talay toydun darabozu bolğan mene Koşkar palvan tastadı mene. Joğarğı mereke Oraz geldi Dosbek aksakaldın atı menen Koşkar palvan tastadı mene. Tömengi mereke tilla. Tilla atkımtke. Oraz geldi. Nurhan'nın atı menen. Jiyen'nin atı menen mene. Tömengi mereke tilla palvan tastadı mene. Oraz geldi. Yenkey. Jalav köterildi palvanlar yenkey. 15 000 tenge. Bar balasızlar. 15 000 tengeni kel balasızlar aynalayın palvanlar. Hareket kıl. Yenkey palvan yenkey. Но Нарбек палвандан бир серге салымдар кеп түсүп жатыр. Рахмет тойда кайтсын. Кокпар жерде жатыр палвандар yenkey. Көтөрдүм палван көтөрөндө. Кокпар жеңил айналайын палвандар. Тарткан палванга салым беремиз тойханадан. Кокпар жеңил. Жер қара, мына Алла күнді беріп тұр Құдай қаласа мына. Данияр палуанның қоқпарына. Жасат палуандар жасат мына. Данияр палуанның қоқпары құрметті көпшілік. Тау үстінде жел жүрер, жер үстінде ел жүрер. Мына жатқан қара жер кезегімен жеп жүрер. Әкесі кетсе орында балаға нәубет кеп жүрер.
орында бар, оңалар, шүкіршілік деп жүрер деп, мына орында бар екен, Бақып Палуанның баласы, мына Данияр Палуан мына, Аллаға шүкір етеміз мына, былтырғы жылы үйленіп, келін босанып, мына шілдехана той құрметті көпшілік, інісін үйлендіріп, сол жақсылық ниеттерге беріп жатқан көкпар тойы құрметті көпшілік мына, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын, дендеріне саулық, бастарына амандық, кәсіптеріне береке, мақты байлық тілейміз, бақыттың базарында, Алланың назарында болсын дегіміз келеді құрметті көпшілік. Тарт болған тарт, әкеңде болса аяма. Құрметті көпшілік, мына Қызылқұм елді мекенінен екі құлынды бие, бір құнажын жоғалып отыр. Көкпар түсіп қалды, біреуінде о деген таңбасы бар екен, сүйіншісі бар дейді. Екі құлынды бие, бір құнажын, бес бас жылқы жоғалып отыр осы Қызылқұм елді мекенінен. Сүйіншісі бар дейді, көргендеріңіз болса. Жасылан деген жігітке хабарласыңыздар. Көкпар жерде жатыр, еңкей палуандар, еңкей! Аха де, жасат палуан! Әрекет қыл, палуан, әрекет қыл! Көкпар жерде жатыр! Өзіңді көрсет айналайын, палуан! Шешен жігіт дауды ойнар, палуан жігіт тойды ойнар, батыр жігіт жауға ойнар, Қорқақ жігіт үйді ойнар дегендей, сізе сендер айналайын палуандар, батыр палуансыңдар, тойда көрсетіндер өздеріңді. Әрекет қыл, палуан, әрекет қыл. Жасат палуан, кім болсаңда. Жандос, Қызылқұм ура! Жандосқа қараңдар, палуандар, Жандос палуан мықты бол. Қызылқұм, жаса Қызылқұм. Жандос палуан мықты бол, айналайын тақым асыр. Жандос қара, мықты бол Жандос. Тақмасыр бекіп палуан. Жандос айналайын мықты бол. Мықты бол Жандос. Әй, жарайсың палуан мына. Қызылқұмның палуаны. Еркінбек Ақсақалдың баласы Жандос палуан басып кетті көкпарды мына төменгі мәреге. Өз атыменен орда қажы Ақсақалдан бір серке салындар кеп түсіп жатыр. Киелі отырардан келген Төрәділ Ақсақал шартаққа келген бір жақсы батаңызды беріп кетсеңіз. Атадан бота қалғанша бата қалсын деген ата келіңіз, Төрәділ Ақсақал шартаққа келген бір жақсы батаңызды беріп кетсеңіз. Отырардан келген Уайыс Ақсақал шартаққа келген бір жақсы барып батаңызды беріп кетсеңіз. Балғынбай Ақсақал, мына ата талған ақсақалдар келіңіздер мына. Бата көптік етпейді мұны. Келіңіздер мұны. Ботаның жақсысы көзінде, адамның жақсысы сөзінде деген бір жақсы сөздеріңізді, жақсы баталарыңызды беріп кетсеңіздер мұны ағалар. Ал мұна тойдың егелері, бәкеңмен табақтас болғанымыз, ел біледі оқысына, нақыпты да ел біледі. Мұна баламызға айтатын тілегіміз, батамыз, Әкесі атасы соған елге танымал азамат болсын, қанаты жайлай берсін, жақсылығы көп болсын, жаңа кішкентай үлкен осы әулетке тартқан үлкен ұл болсын деп тілек айтамыз. Оу, мен ол болып бар. Ай, рахмет мұна. Аға мұна, тойдан тобықтай шапаныңыз, сізде осындай той көріңіз. Жоғарғы мәреге байлар, жандар, мини Ербол палуан тастады мұна. Кешегі киелі қазғұрттағы бақыттың көкпарының бірінші күннің ақырын саған палуан мұны.
белгілі атбегі Байлар Жандар Қонар Алтынбектің атыменен жоғарғы мәреге Байлар Жандар мен Ербол палуан тастады мұны. Төменгі мәреге Қызылғымның палуаны Байлар Жандар Жандос палуан Еркінбек Ақсақалдың атыменен тастады. Атаға салым беріп қой Жандос. Әкесінің атыменен тастады мұны. Қызылғымның палуаны жаса. Еңкей! Еңкей! Уай сақсақал мұнай, 15 мың теңге бар боласыздар, 15 мың теңгені келіп аласыздар мұны. Бегар Шойбек ақынның ағасы мұны, уай сақсақал келіңіз мұны. Құрметті ағайындар, Талғатжан, мына елді жұртты жиып, мына Данияр екеуің елдің батасын алып отыр екенсіңдер, қалды болсын. Біз енді Батырбай көкемізді білеміз, Нақыппен қатар көкпар да шаптық. Мына енді дүниеге сәби келіп отыр екен, Құда қаласа үлкен азамат бола берсін. Орны бада бардың орнында бар оңалар деген сол бәрі орнына келіп жастардың өмір жастары ұзақ болсын, тойларыңыз той қылсын. Тоймен алды. Ай рахмет ата мына. Тойдан тобықтай ақсақал мына. Бала бауы берік болсын, анасына серік болсын, азамат боп ержетсін, ақсақал боп төрлетсін. Адам болсын көрікті, ғұмыр ұзақ берікті, қолқан аты көп болып, елте берсін серікті деп, Құда қаласа келінің етегінде қошқардай ұлдарды бере берсін Құда қаласа Алла. Бірақ баталарыңыз қабыл болсын айналайын ақсақалдар, ел ағалары, 15 мың теңгені барып аласыздар, 15 мың теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар. Бағдарлық топпарда ұстырып аласың болды. Төменгі мәреге шаншықылы ғалымжан палуан тастады мұна. Ат көрікті тағасымен, ер көрікті ағасымен деген мұны Данияр палуанның ағалары өшерді. Аудандық мәслихаттың депутаты, ардақты ел ағасы мұны Нақып палуанның жолдастары Қолатбек мырза, Оспан палуан шақтаққа келіп бір жақсы сөздеріңізді айтып кетсеңіздер. Келіңіздер мұны. Әкең өлсе де әкеңнің көзін көрген өлмесін деген мұны. Нақып палуанмен талай жыл бірге көкпар шапқан жолдастары мұны. Ардақты ел ағалары, келіңіздер ағалар. Әпер жүрш, қалеке. Ал, Данияр. Мына тойың құтты болсын айын-айын. Тойың тойға жалғассын. Мына кішкентайың құтты болсын құдалды. Арқасынан жере берсін. Тойың құдайдың қазынасы жолсын. Не тілесең, тілегіңді Алла қабыл көрсін. Ойна, күліп аман есен тарқай берсін мына тойың. Аумин. Ау, құрметті көпшілік. Мынау, Данияржан, мына той құтты болсын айын-айын. Мынау, нәрестенің бауы берік болсын, артынан жере берсін. Ниеттерің қабыл болсын, мұратың асыл болсын. Той тойға жалғасын. Ай рахмет Толеке мұны тойдан тобықтай, көкпар жерде жатсын екенмеңіздер. Төменгі мәреге Байлар Жандар көкпардың көк бөрісі атанған Күзембай ақсақалдың атыменен шаншықылы ғалымжан палуан тастады мұны. Төменгі мәреге ғалымжан палуан тастады мұны. Жоғарғы мәреге Аққоңырдек осы Талғат мырзаның нағашысы Камал палуан. Келіңіз Камеке. Оразгелді Сағындық ақсақалдың атыменен тастады. Оразгелді Сағындық ақсақалдың атыменен төменгі мәреге Аққоңырдек Камал палуан тастады мұны. Жинал. Бағдәулет қандайсың? Көкпар жерде ме, жерде емес пе? Еңкей. Жалау көтерілді. Еңкей. Еңкей айналайын палуандар. 15 мың теңгені барып аласыздар. 15 мың теңгені келіп аласыздар. Ал алалың босын айналайын палуандар.